Dia 14 te ku dia 16 tambe tin un konferensia hopi interesante pa hende muhé aki na isla di Kòrsou. Nos tin oportunidat di por kombersá ku señora Monique, kual por splika nos un tiki mas over di kiko esaki lo nifiká pa hende muhé e konferensia. Perfecting Faith Ministries International, aki na Kòrsou, na Deventerstraat 3, na Sherasil, tambe ta organisá nos di dos konferensia di hende muhé. E konferensia ta, e título ta "Get Empty and Get God". Esaki ke men, hasi nos mes bashí. Nos mester hasi nos mes bashí pa nos por haña tur bendishon di Dios. Dios su amor, Dios su pas, Dios su sabiduria, Dios su unshon. Tur kos ku Dios tin pa nos komo hende muhé, nos lo ke risibí durante e 3 anochinan di konferensia. Nos ta kuminsá djaweps, 4 di mei, i 8, te djasabra, 6 di mei. Boso tur ta bon biní na Deventerstraat 3, nos ta warda boso. Ban huntu, laga nos uni huntu den un spiritu i wak kiko Dios ta bai hasi meimei di nos pa su gloria i su honra.